erthygl cwestiwn ac ateb, sef Betty Wyn James yn holi Olwen Thomas am ei gwaith serameg. Rydych yn aelod yng nghangen Nant Garedig ger Caerfyrddin o Ferched y Wawr, ond nid acen Nant Garedig sydd gennych, a fedrwch roi ychydig o hanes. Dwi'n wreiddiol o ardal yr Wyddgrug ac wedi symud i'r ardal hyfryd hon rhyw 15 mlynedd yn ôl. Fe wnes i fynd i'r coleg yn Lerpwl hi hyfforddi fel therapydd galwedigaethol ac rwyf wedi dilyn gyrfa yn y maes yma ers hynny. Tra'n Lerpwl fe wnes i gyfarfod â Kevin ac rydym wedi bod yn briod ers 35 mlynedd ac mae gennym un mab, Gethin. Gan fod Kevin yn yr RAF, rydym wedi byw mewn nifer o wahanol lefydd, y rhan fwyaf yn Lloegr, ond buom hefyd yn ffodus iawn i fyw yn Virginia, America, am 2 blynedd. Rydych yn arbenigo mewn gwaith serameg? O ble daeth y diddordeb, a sut wnaethoch chi hyfforddi? Dechreuodd fy niddordeb mewn crochenwaith wrth wneud lefel A mewn celf. Dros y blynyddoedd canlynol, roeddwn yn ymddiddori ac yn mynychu nifer o ddosbarthiadau nos yn ymwneud â chelf, darlunio, gwaith coed, peintio sidan ac yn y blaen. Ond wrth fyw yn America y gefais i afael eto mewn crochenwaith, yn y dosbarthiadau cymunedol yno. Roedd gennym athrawes arbennig o dda ac fe ddysgais nifer o dechnegau wrth ymdrin â chlai, gwneud llestri ar yr olwyn, cerflunio ffigyrau a gwaith racw. Yna wedi symud i ardal Caerfyrddin a gwneud blwyddyn arall o ddosbarthiadau nos, fe benderfynais wneud gradd mewn serameg yng Ngholeg Sir Gâr. Fe wnes y radd yn rhan amser dros 6 mlynedd wrth barhau i weithio fel therapydd galwedigaethol, ond nes i rili fwynhau gwneud y cwrs a chefais gyfle i arbrofi gyda gwahanol dechnegau a chael yr arweiniad a'r hyder i ddatblygu fy steil fy hun. Roeddwn yn ffodus iawn i allu creu stiwdio uwchben y garej ac roeddwn yn creu fy ngwaith yno cyn i fi orffen fy ngradd. Cefais radd dosbarth cyntaf yn 2014. Pa fath o ddarnau ydych chi'n ei greu a beth ydych ysbrydoli? Rwy'n creu gwahanol fathau o grochenwaith, ond yn bennaf rwy'n gwneud gwahanol lestri sydd wedi eu hysbrydoli gan decstiliau Cymreig, sef blancedi a charthenni. Rwy'n defnyddio techneg reit anghyffredin i wneud y llestri, peintio patrwm ar ddarn o blaster ac yna arllwys clai ar ei ben. Mewn ffordd yn creu defnydd porslen ac yna yn torri allan siapiau, ei ffurfio ac uno nhw a'i gilydd. Yn ogystal â jygiau, cwpanau a fasus, dwi hefyd yn gwneud darnau cerfluniol i'w rhoi ar y wal. Mae'r gemwaith porslen ac arian hefyd yn boblogaidd. Clus dlysau, crog dlysau a broetsys wedi eu gwneud yn yr un dull. Mae'r blynyddoedd a dreiliais yn ardal Dinorwig ymysg y llechi yn ysbrydoli agwedd o'n gwaith arall, sef cerfluniau a fasus crawiau. Dwi wrth fy modd gyda siapiau igam-ogam y ffensys crawiau yn yr ardal, a hefyd lliwiau a phatrymau'r cen sydd yn tyfu arnynt hwy erbyn hyn. Erbyn hyn, rydych wedi sefydlu busnes mewn serameg ac emwaith. Beth yw hanes datblygiad y busnes? Un o'r agweddau roedd ddim yn cael ein dysgu'n y coleg oedd sut i sefydlu a hyrwyddo gyrfa fel artist. Roedd arddangos fy ngwaith yn arddangosfa fawr New Designers yn Llundain, gyda'm cydfyfyrwyr yn brofiad gwych. Wedi hyn, cefais wahoddiadau i arddangos mewn orielau yn Llundain, Efrog ac yng Nghymru. Mae cael stondin yn yr Eisteddfod ac yn Hafwyl yn fy ngalluogi gyflwyno fy ngwaith serameg i bobl, a'r cyfle i sgwrsio
yn creu perthynas gyda'n cwsmeriaid. Rwyf yn aelod o Stiwdios Agored Dyffryn Tywi, ble mae pobl yn gallu ymweld â gwahanol artistiaid yn eu stiwdios yn ystod wythnos ym mis Gorffennaf. Rwyf hefyd yn aelod o Oriel King Street, sydd yn oriel gydweithredol yng Nghaerfyrddin. Mae'n hanfodol i fod yn hyblyg a chael sawl ffrwd i werthu eich gwaith. Dwi hefyd yn mwynhau derbyn comisiwn gan gwsmer. Mae'n aml yn mynd â chi ar drywydd cyffroes. A dyma'r cwestiwn olaf i chi. Beth yw'ch cynlluniau am ddatblygu'r busnes yn y dyfodol? Wel, fel pawb arall, mae'r pandemig wedi effeithio ar fy nghynlluniau. Fe ohirwyd Eisteddfod am 2 flynedd, gorfodwyd Oriel King Street i gau am adegau hir, a'r stiwdios agored hefyd ddim wedi gallu parhau. Ond rwyf wedi bod yn brysur gyda'n gwaith fel therapydd galwedigaethol yn yr ysbyty. Un peth arwyddocaol sydd wedi digwydd yn ystod y cyfnod yma yw'r cynnydd yn y defnydd o'r rhyngrwyd i siopa am bob math o bethau. Mae pobl dipyn mwy cyfforddus yn archebu ar-lein erbyn hyn. Dyma yw un o'r rhesymau pam dwi wedi creu gwefan newydd sydd â siop, a rwan mae pobl yn gallu prynu fy ngwaith a'i dderbyn trwy'r post. Wrth gwrs mae croeso i bobl ddod i'm gweld yn y stiwdio ym Mhont Targothi a gweld dewis mwy eang o'n gwaith. Ond byddaf yn ymddeol o fy swydd yn yr ysbyty flwyddyn nesaf. Felly, bydd gen i fwy o amser i greu, datblygu a marchnata fy ngwaith serameg, a bydd yn braf cael mynd i'r Eisteddfod unwaith eto. Dwi'n hapus i drafod comisiwn a chreu darn yn arbennig i'ch gofynion. Dwi'n edrych ymlaen at y flwyddyn nesaf ac yn gobeithio ailgydio yn fy niddordeb mewn garddio a chael teithio ar wyliau cyffroes. A dyma i chi sut i gysylltu ag Olwen Thomas. www.olwenthomos.com neu ar y weblyfr Olwen Thomas Ceramics. Os am e-bostio olwen.ceramics@gmail.com